Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Terima kasih kalian sudah mengklik video ini. Oke guys, kembali dengan video reaction kita hari ini guys. Apa kabar kalian semua? Semoga kita selalu diberikan kesehatan dan kebahagiaan, amin ya rabbal alamin. Oke guys, di video kali ini seperti biasa aku bakal kembali memenuhi requestan dari para subscriber kesayangan aku di negara jiran Malaysia. Jadi ini ada sahabat kita ya guys yang mengirim sebuah link di DM Instagram. Dia tuh mengirim link yang berjudul reality inilah pandangan orang luar terhadap Malaysia. Video ini menurut aku sangat menarik sekali guys, apalagi buat kalian sebagai warga negara Malaysia. Saya yakin kalian pasti pengen tahu bagaimana pandangan orang luar negeri terhadap negara Malaysia. Nah, jadi dia salah seorang YouTuber Malaysia, dia tuh kayak traveler gitu, sering banget jalan-jalan ke berbagai negara. Nah, mungkin pas waktu jalan-jalan itu dia nanya-nanya tuh ke orang-orang luar negeri gitu tentang Malaysia. Kita play videonya sekarang. Let's go. Assalamualaikum. Hai. Assalamualaikum. Hai. Bagus Untuk intronya. video kali ini aku nak Studionya juga ceritakan bagus, tentang kuning-kuning. pandangan orang luar terhadap Malaysia. Jadi sepanjang aku travel 3 tahun setengah, aku jumpa ramai Mak Saleh, ramai orang luar yang menjadi kawan aku. Dan aku sebagai duta kecil semasa aku backpacker dulu, aku tanya dia orang ataupun aku minta pandangan dia orang. Berarti ini apa berdasarkan pandangan pengalaman diorang terhadap dia Malaysia bila pribadi, diorang guys. datang ke sana. Benda-benda tu penting sebab apa? Sebab untuk kita improvekan negara kita, apa yang kita Setuju. boleh tambah baikkan dari pandangan ataupun feedback orang luar. Memang. Sebab benda ni penting untuk kita menaik tarafkan fasiliti, perkhidmatan, Kita perlu loh servis, penilaian orang lain. transportation semua dan sebagainya lah, supaya lebih orang kata friendly to Yeah. disease. So benda-benda macam ni lah yang aku tanya dekat diorang sebenarnya, sambil-sambil kita orang lepak kan, sembang-sembang, sambil-sambil itulah aku cuba tanya backpacker tak kisahlah backpacker Europe ke Asia ke center Asia ke yang pernah pergi ke Malaysia ataupun yang pernah travel ke Malaysia. Okay. Sebab yalah, kita rakyat Malaysia, kita nak tahu apa pandangan orang terhadap negara kita sebenarnya kan. So dia dah pergi banyak negara, mesti kita nak tahu negara kita ni macam mana dari pandangan dia kan. So ini aku senaraikan 3 benda yang aku rasa secara majoriti dia orang suka tentang Malaysia, dan 3 benda yang biasanya dia orang akan komplain dekat aku lah. Kalau dah aku tanya, mesti dia komplain dekat aku kan. So aku akan ceritakan dekat korang pandangan mereka. Ada Tapi 3 yang mereka tak suka, ada mewakili 3 yang mereka semua lah. tidak Tapi suka. bila aku tanya, kebanyakannya akan jawab almost benda yang sama. So ada kekecewaan yang sama dan juga keseronokan yang sama. So aku senaraikan 3 benda yang best. Okay, yang pertama adalah makanan. So macam kita tahu, makanan Malaysia adalah antara makanan terbaik di dunia. Memang tak dinafikan bila diorang datang dekat Malaysia, the first thing yang diorang akan suka adalah makanan. Walaupun makanan kita sedikit pedas, tapi sebenarnya makanan kita sangat sedap sebab banyak rempah ratus bila kita masak dalam masakan kita. So macam ada kawan aku mungkin dia apam balik, ada seorang lagi kawan aku daripada Jerman, Mak Z, dia gilakan sate. Diorang benda-benda yang kau rasa macam it's the best food in Malaysia lah kan. So kau memang tak boleh nafikan, even kau dah travel 20, 30 lah macam aku, 18, 20 buah negara pun, aku still merasakan makanan Malaysia adalah makanan terbaik setakat ni pernah aku makan. Ya, mirip-mirip makanan Indonesia ya, karena kita serumpun juga. Yang kedua yang diorang suka tentang Malaysia adalah orang-orang dekat Malaysia ni, dia kata sangat ramah dan juga helpful terutama dia kata dekat kawasan luar bandar. So dia masuk kawasan kampung-kampung apa semua, so orang suka bertegur sapa. Yelah, bila korang nampak orang putih kan, korang kan macam orang kata teruja sikit. Mak Saleh orang teruja sikit dan cuba nak bercakap dengan mereka walaupun korang tak pandai sangat berkomunikasi dalam bahasa Inggeris. Tapi it's a good sebab dia merasakan rasa macam ramah dekat situ kan. So benda-benda macam tu lah, dia rasa macam orang Malaysia ni sangat ramah, sentiasa tegur, dan bila sesat ke ataupun nak cari sesuatu, mereka sentiasa membantu. Tapi dia kata kalau dekat bandar kurang sikit. Aku tak tahu, mungkin sebabkan kesibukan orang-orang yang bekerja ataupun sebaliknya, aku tak pasti. Tidak sempat untuk bertemu. Itu yang mereka katakan kepada aku, survey yang aku dapat lah. Sebentar guys, kalau kalian mau juga pandangan aku sebagai orang Indonesia terhadap negara Malaysia, kalau makanan memang aku belum pernah nyoba, jadi aku gak tahu gitu bagaimana makanan di Malaysia. Aku rasa kayaknya bakal agak beda jauh sama Indonesia ya. Rasa-rasanya tuh lebih ke pedas gitu. Kayaknya memang bakal enak banget gitu. Tapi kalau yang kedua itu, orang-orangnya yang ramah-ramah itu, aku setuju sih. Aku baru aja kenal di dunia maya dengan kalian, aku tuh udah merasakan kayak dihargai banget gitu loh guys. Gak tau ya, orang-orang Malaysia tuh ramah-ramah banget sih yang aku rasakan ini. Beberapa hari yang lalu aku ngepost untuk
kalian untuk follow Instagram aku. Nah, banyak sekali orang-orang Malaysia yang nge-follow Instagram aku. Dan ada banyak sekali orang Malaysia yang mengirim DM di Instagram saya. Mereka mengucapkan kayak sekedar say hello, kenalan gitu. Ramah-ramah sekali, mereka menerima aku dengan sangat baik sekali. Bener-bener aku merasa sangat dihargai sekali sih. Jadi kalau untuk nomor 2 ini, orang-orang Malaysia ramah, memang aku udah merasakan sih, meskipun hanya dari dunia maya ya guys, maksudnya dari online aja gitu. Mungkin suatu saat nanti aku boleh berkunjung ke Malaysia, nanti aku bisa merasakan langsung bagaimana sikap orang Malaysia secara langsung gitu ya guys. Tapi kayaknya gak bakal beda jauh sih. Dari online aja mereka udah ramah banget, apalagi kalau secara langsung gitu ya. Kita lanjut lagi, ini menarik banget sih. Orang-orang Malaysia yang suka membantu tu, dia kata kalau macam tayar pecah ke, mereka bila kalau mereka sewa kereta dan sebagainya, ada orang-orang yang bantu. Dan orang kata tidurkan dekat rumah. Aku boleh katakan rakyat Malaysia ni sangat baik sebenarnya, sangat baik. Orang kata pelancong luar datang sesat, diorang boleh benarkan tidur dekat rumah. Dekat Korea, bener banget sih, aku ada ditawarin loh stranger tak di rumah mereka, tidur dekat rumah diorang as a backpackers ke sebagainya. Tak boleh bukan tak boleh, dia bukan jadi satu budaya kan. So korang tengok video-video yang travel, orang-orang backpacker travel dekat luar negara ataupun pergi travel dekat Korea, kebanyakannya komen mereka tak pernah kena invite dengan orang Korea untuk tumpang tidur dekat rumah diorang, kebanyakannya. Tapi reality dia masa aku dekat sana, yes, betul. Dekat Malaysia ni kita ramah, siap welcome tetamu lagi kan. Itu yang bagusnya Malaysia. The best. Okay, yang ketiga, pandangan orang luar terhadap Malaysia adalah nature. Dia kata ada nature yang menarik. Orang kata alam semua jadi yang menarik pasti. Dekat Selangor pun kita ada banyakan. Kita ada Bukit Botak, kita ada Ulu Perdik kan. Kita ada banyak waterfall yang menarik, gunung-gunung yang menarik dan tempat-tempat yang cantik. Gunung Kinabalu kan? Especially nature kan. Sebab orang travel ni, orang nak pergi nature. Orang bukan travel pergi shopping mall lah. Orang travel, aku nak pergi sini semata-mata aku nak shopping. Itu anak-anak orang kaya, anak menteri, yes, boleh lah macam tu kan. Tapi kebanyakannya backpackers yang datang adalah untuk melihat nature. Alam. Sebab tu mereka lebih appreciate, orang kata, nature kita ni kan. So benda-benda tu yang penting kan. Dia bukannya orang kata bila ramai pelancong lagi banyak bangunan-bangunan tinggi nak dibina. Tak perlu. Lagi banyak pelancong sebenarnya kena utamakan lebih alam pada servis perkhidmatan tu sebenarnya. Okay, itu 3 benda yang secara general dia aku kumpulkan yang aku rasa mereka suka tentang Malaysia. Aku setuju sih, aku setuju. Dapat feedback daripada mereka. Dan ini 3 benda yang diorang tak suka pula tentang Malaysia. Ini yang agak kurang suka ni. Apa kalau aja dalam ni? Orang suka, mesti ada orang yang tak suka juga kan. Bukan betul. Tak suka lah, orang kata ada benda yang dia rasa macam tak best tentang Malaysia. Aku akan senaraikan 3 benda yang tak best kan, yang dari pandangan orang luar. Yang pertama adalah kemudahan transportation. So kita kena faham, kemudahan transportation dekat Malaysia ni masih lagi jauh ketinggalan. Aku bagi contoh berbanding Thailand. Sebelah je, kita bagi sebelah je. Sebab kita tak ada transportation yang betul-betul membawa kita ke satu-satu tempat yang menarik. Kalau dekat Thailand, mereka ada transportation macam van, mereka ada kereta api, mereka ada MRT, dan mereka ada tuk-tuk dan sebagainya. Banyak benda-benda macam tu. Tapi dekat Malaysia susah, especially bila kau masuk kawasan kampung. Kau nak pergi satu tempat, contoh kau nak pergi Sungai Siput, Kuala Mu. Mungkin ramai yang tak tahu Kuala Mu kat ni. Dia ada kawasan pelancongan yang aku rasa sangat cantik dan boleh dibangunkan. Kuala Mu tak ada transportation untuk sampai ke sana. Sayangnya tak nak kau kena sewa ni. Dia melecehkan sebenarnya. So diorang kata untuk pergi ke satu tempat menarik dekat Malaysia ni, yang diorang tak suka dan melecehkan adalah transportation. Transportasi. So, kadang-kadang tak nak diorang terpaksa sewa kereta dengan harga yang mahal, sewa motor dan sebagainya. So dia kata itu benda-benda yang melecehkan. Tak ada servis transportation yang proper dan sistematik dekat Malaysia. Mungkin pandangan-pandangan ni boleh kita ambil dan kita mempertingkatkan kan untuk tourism Malaysia kita kan bila border dah buka nanti. Yang kedua adalah plantation. So plantation ni apa? Plantation ni adalah kelapa sawit. Kita kena faham negara kita ini too much dengan kelapa sawit kan. Diorang rasa terkejut kan dengan kelapa sawit. Kenapa negara Malaysia ni banyak sangat kelapa sawit? Lepas tu aku cakap lah, aku bagilah alasan is a ekonomi punya growing. Tapi realitinya orang kata kelapa sawit big plantation yang besar bukannya rakyat punya, tapi big company yang punya. Rakyat cuma bekerja. So rugilah rakyat sebenarnya. Sebab bagi mereka benda tu dah merosakkan ekosistem. Tapi aku setuju part tu, sebab kita kena faham negara kita ni adalah negara
monoculture ni adalah tumbuhan yang pelbagai untuk support satu sama lain. Sebab tu bila ada pokok durian, ada pokok manggis, ada pokok balak yang lain apa semua. So benda-benda tu yang mensupportkan supaya bila banjir tak ada rasa banjir, aliran dia betul, akar dia sebab kita ada akar serabut, tunjang. So bila contoh ditanam satu orang kata tumbuhan je, contoh kelapa sawit, dia akan jadi permasalahan. Itu yang berlakunya banjir kilat kan. Kalau kau perasan, kalau hujan lebat, kalau dekat kawasan kelapa sawit mesti banjir. Sebab apa? Sebab benda-benda macam tu, benda yang kita perlu belajar lah. Aku rasa lebih sistematik kan. Aku tak nafikan dia akan bagi sumber income kepada penduduk ataupun rakyat Malaysia, tapi kita kena faham yang conquer adalah big company. Rakyat hanya sekadar bekerja je. Itu yang diorang tak suka. Aku bagi tahu apa yang diorang tak itu suka. Itu menjadi PR. Diorang rasa macam sayang bersama nature tu kita musnahkan. Okey, yang ketiga, untuk perbaikan ke depannya, apa yang diorang tak suka tentang Malaysia ni. Sebenarnya yang ini aku rasa paling common, yang sentiasa aku dengar. Tak semua orang tahu negara Malaysia. Kalau tahu pun, negara transit. So maksud dia, Malaysia dikenali sebagai negara transit. Sebab apa? Sebab kita ada AirAsia. Sebab bila orang Europe datang travel dekat Asia ni, yang diorang tahu apa? Thailand, Indonesia, Laos, Cambodia, Vietnam. Tapi Malaysia ni dia macam terbiar sikit. Sebab apa? Sebab kurangnya marketing mempromosikan tourism ataupun pelancongan Malaysia lah. Berbanding negara-negara luar ni, kita boleh tengok diorang punya marketing Malaysia keren sangat banget strong, sih, sangat power. Tapi kita agak kurang, dan mereka hanya mengenali kita sebagai negara transit. Ini realiti yang kita kena terima. Sebab apa? Sebab hub KLIA tu, KLIA 2 AirAsia tu ada dekat Malaysia. So diorang transit mungkin 2 hari macam tu. So diorang datang hanya untuk transit dan bukan persinggahan yang diorang nak stay selama sebulan dan sebagainya. Menarik banget kok Malaysia. Enggak sebenarnya. Bila aku tanya kenapa dia jadi negara translate, sebab dia kata dia tak tahu pun apa yang ada dekat Malaysia. Tapi once bila diorang datang, sekali diorang pergi, diorang dah jatuh cinta lah. Cuma macam mana kita nak tarik diorang? Sebab itulah dengan marketing, macam mana marketing pelancongan kita tu, kita kena harus lebih ditingkatkan lagi. Betul-betul. So rugilah kalau kita dikenali sebagai negara transit saja kan. Sebenarnya kalau kita tengok pantai dekat Thailand lebih kurang pantai dekat Malaysia kan. Cantik lebih kurang sama je. Air terjun pun lebih kurang sama je. Tasik pun, hutan pun lebih kurang sama. Makanan kita lagi menang makanan kita kan. Kita kena fikir macam mana kita nak naikkan pelancongan. Sebab itulah as a backpackers, kita orang menjadi duta kecil kepada Malaysia untuk mempromosikan Malaysia semasa kita orang travel dulu. Itu adalah 3 benda yang orang luar suka dan 3 benda yang orang luar tak suka tentang Malaysia. Aku harap kita boleh improvekan lagi apa yang diorang tak suka tentang Malaysia lah. Kita ambil sebagai positive feedback dan kita berusaha untuk membangunkan lagi Malaysia kepada yang lebih baik. Okay, itu saja. Sama-sama kita bangun Malaysia, bang. Saya sebagai Assalamualaikum. Tetangganya Malaysia akan membantu sebisa saya untuk mengenalkan budaya-budaya Malaysia, keindahan alam di sana, makanan di sana. Pokoknya sama-sama Malaysia. Pokoknya saya harap Malaysia bisa lebih dikenal. Saya pribadi, karena memang saya belum pernah berkunjung ke negara Malaysia ya. Saya tidak bisa menilai bagaimana negara Malaysia secara langsung gitu. Tapi tadi ada satu poin yang aku setuju, bahwa orang Malaysia tuh mereka ramah-ramah. Ini sungguh video yang sangat menarik sekali sih. Tentunya ini menjadi PR ya guys buat kita, buat kalian juga negara Malaysia, untuk lebih bisa meningkatkan lagi apa yang kurangnya gitu. Di akhir harapan saya semoga Malaysia bisa tetap bisa lebih maju, lebih dikenal, dan banyak lagi wisatawan asing yang berkunjung ke Malaysia. So guys, thank you so much for watching. Hope you guys like it. Tinggalkan like, comment, dan subscribe, dan follow juga Instagram aku, ada PRP, linknya ada di deskripsi video.